Segunda-feira ne'e, Institute of Business hala'o serimónia graduasaun ba dala 16 ba graduadu hamutuk 501 iha períodu tinan 2023. Reitór IOB, Pedro Ximenes, hateten, simu graduasaun la signifika ikus ona ba graduadu sira-nia luta, maibé ne'e hanesan loron dahuluk ba sira atu kontinua hakat ba oin ho di'ak liu. Presiza iha sentidu inovasaun no kriatividade hodi hala'o moris ba oin, tanba ema ne'ebé susesu ne'e ema ne'ebé bele adapta an ho ideia inovativa no mós ideia kriativa. Portantu, IOB fó ona graduasaun ba graduadu hamutuk 3200 no mós husi programa jestaun, pursentu 89 mak hetan ona kampu traballu. Sira simples de'it, ba graduadu sira, katak ohin ne'e la'ós loron ikus, maibé ohin ne'e loron dahuluk para atu sira hakat ba oin di'ak liután, atu sira bele metin iha sira-nia laran, metin iha sira-nia fuan, i liuliu hanoin buat rua. Presiza iha sentidu de inovasaun, sentidu de kriatividade, hodi enkara moris ne'e ba oin, tanba agora mundu ne'e muda lalais tebetebes. Entaun ema sira ne'ebé mak susesu, mak ema sira ne'ebé mak bele adapta an, bele mai ho ideias be inovativas, bele mai ho ideias kriativas, primeiru. Segundu, tenke ser iha atitude di'ak atu sira bele enkara moris ne'e. Atitude signifika sira tenke ser apresia ema hotu, tenke ser atitude ida ne'ebé mak labele ta'uk atu lakon, labele ta'uk atu falla, maibé kontinua esforsa nafatin, mezmu ke falla, mezmu ke hetan dezafiu iha sira-nia moris. Ida-ne'e, IOB gradua ona ema 3200, hamutuk ho tinan ida-ne'e. I dadus ne'ebé mak ami hetan, pelumenus husi estudu ikus ne'ebé mak INCT halo, husi programa jestaun de'it, 89% hetan hotu kampu de traballu. Ida-ne'e ba programa jestaun. Agora sira seluk ami seidauk hatene, tanba seidauk bele halo estudu kona-ba ida-ne'e. Enkuantu reprezentante graduadu, Silvino Lopes hato'o agradese ba parte hotu ne'ebé suporta ona nia iha prosesu tomak durante ne'e. Nia mós fó agradese ba inan-aman, inklui ba família graduadu sira, nia suporta no kontribuisaun to'o oan sira hetan susesu. Ita bele atinje ohin, ita tenke agradese ba parte hotu-hotu ne'ebé suporta ba ajuda prosesu tomak sira ne'ebé ohin loron ita hetan. Tanba ne'e, ha'u sei reprezenta graduadu sira be hamriik iha ne'e atu hato'o de'it agradesimentu. Ami-nia agradese iha rohan, iha roman, no mós ba inan-aman no família tomak ne'ebé fó apoiu, ajuda morál no espíritu. Tuirmai ami hakarak agradese ba dosente sira hotu ne'ebé la kolen nafatin sira suporta ami durante tinan naruk nia laran. No ba inan-aman sira. Bainhira ami iha eskola, ami hatene katak inan-aman sira la sente loron manas. Inan-aman sira la sente dehan katak udan no anin. Maibé, bainhira ami iha eskola, ami sente katak loron manas. Maibé imi-nia kolen, ami sei nafatin tau iha ami-nia fuan. Serimónia graduasaun iha IOB ne'e sei hala'o durante loron rua, iha loron dahuluk graduadu ne'ebé simu graduasaun hamutuk 202 mai husi programa mestradu iha na'in 31 no programa lisensiatura iha 172. Enkuantu graduadu ba loron tuirmai, loron daruak, hamutuk 301, mai husi Fakuldade Informasaun Komunikasaun Teolojia, no mós husi Fakuldade Ospitalidade no Turizmu. Reportajen Febriana dos Santos, Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.